Choniti don marli atum nelong tadi mane live damlo pulo tangte lapu pine son live vanglo pote nangtum message madus tame son message kechatdun dun dun mati di. Son a message mane langnon dak di nelong. Lasi koson jatong ne mane ne live kedam mane ne dam hui pinlang mati di, first lang ingke ako ne YouTube channel sitame 1.18K avelang mati di, anparke live kevang aphan ne arnivang sitame bor-i ho. Anparke message abang hedi la adha atum message nangpidun dun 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 mati di, son a message pu theklong mati di don har. Son jatong ne ya. Sore tela la ba. Semar de khetela na si kadokave sitame. Mane lapu live damdet jadet si a video chesave ko lasi che-upload rong ya, mane lapu live lapu message ai tu ibang kelang ai sitame ave ya. Mane pu ili video bonaipo, laso ke-upload a video le nangkelang dun dun son do mati di, lason ajat binak lo don mar atum ya. Si kadokave sitame nangthan tha de kosonsi kasemar nangma pu thekthe detlo ne ma hedi. Si nangthan tha de don mar atum. Yo. Non ta ne live si dobomlo sitame hedi. Yo. Pu message haihui nangkelang dunji nangkepi dunji atum. Message haihui ta ave yo. Ave yo, anke ako inut an.